He tau nui tēnei mō te iwi o Tainui. Tōmua i te ekenga ki te 20 tau mai i te wā i tutuki te whakataunga raupatu, ko te whakamahara ki ngā tīpuna i hinga ki ngā pakanga whenua e 150 tau ki mua, ko te ekenga o ōna rawa ki te piriona tāra, Arā anō ngā wā i patua te iwi e te hunga pāpāho. I kōrero a Pōtaka Maipi ki te Toihau o Te Ara Taura kia rāhui papa mō ngā mahi kua ea i te tau kātahi anei ka huri. Ko wai ka hua, ko wai ka tohu, ko te 12 marama ki muri tēnei i takahi ai a Kingi Tūheitia me te waka o Tainui ki te poukai ki Kōkōhinau marae. Ki te kawe i te kaupapa o te 12, i reira a Rāhui Papa, hoi, ko te tīmatanga o te tau, pōkia nei i te mahi. Ko te tūranga nei ehake i te mea he toa takitahi, he toa takitini kē. Arā kē te nuinga, ko te Kauhanganui tērā, ko Te Ara Taura tērā, ko ngā iwi i runga i ngā marae tērā. Move! Ah! Yeah! Ka noho tonu ki roto i a Mātaatua waka, arā, ki te whakamaumahara i ngā tupuna i hinga i roto i ngā pakanga whenua ki ngā hōia o Kuini Wikitōria. E 150 tau ki muri, ko Pukehinahina tēnei, hoi, ko Ōrākau, ko Waiari, ko Rangiaowhia anō rā. Ko te Koroneihana tuawaru o Kingi Tūheitia whai muri mai i te pahū mai o te āpapāho ki runga i a rātou. Ngā piki me ngā heke, heoi anō he akoranga katoa kei roto. Ko te pūtea te kōrero kei ngā ngutu o te marea o te tau, kua tutuki te kotahi piriona tāra, ahakoa kua nama te iwi i te tau 95, kua whiua ki a hītori ko anga whakamua te tangata hou. 20 tau ki muri nei, e rua noa iho ngā tāngata e kīia ana he tākuta rātou i roto i te mātauranga. Ināianei, neke atu i te 40. 20 tau ki muri nei, he nui ngō tātou whānau e pēpēhi nei i tēnei mea e te māuiui, ināianei toko iwa ngā uepū, ngā rōpū mahi i te hauora. Nō reira kua tino whanake ake. I roto i tēnei tau kua mahue ake nei, i tūmanakotia te kotahi piriona tāra kua tutuki i tēnei tau. Ngā mahi e pā ana ki te relativity kua tutuki i roto i te tau kua mahue ake nei, ā, ērā kaupapa katoa, engari ko te, ko te iwi tonu te whāinga, ā, me hāpai tonu i te iwi, ā, kia whanake tonu atu rātou i runga i ngā mahi o muri, tatū mai rā ki tēnei rā, haere whakamua mai ai. Ko te iwi i whakakapi te tau me te hoki whakamuri ngā mahara ki ngā ringa raupā mō te whakataunga o te raupatu. Ko ngā maumaharatanga o te tīmatatanga o te Kauhanganui, ko ngā āhuatanga kua whanake ake nei, nō reira, ā, he nui tonu. Me, i roto i te whakamīharo o te ngākau ki ō tātou kaumātua, e haere tonu nei rātou ki te whakatutuki i te kaupapa i oati e te kotahi, i oati e Te Atairangikaahu e mau tonu nei i tēnei rā. Hoi anō rā kaua e pōhēhē ka whakatā te iwi hei āpōpō ka huri anō te tau Pākehā ka tū te poukai ki Horahora marae. Potaka Maipi, Te Karere.